Sakti ring linggih Sang I Calonarang. Napi wénten pakayunan, Ratu? Nika taler mawinan, Ratu, kayun matilar saking Sétra Gandamayu puniki, jagi ngungsi kemenapi wénten purun, kangguran, Ratu, matilar saking Sétra Gandamayu puniki. Terus napi wénten malih kedék pawecana, manggihin titiang nyarengin ireng pawecanan Palungguh Cokor Agung. Rasa manilai cita terus. Semeton tiang makasami niki Luh Pucuk sudah merevolusi. Jadi saya ngerti apa orangnya jajang tuh. Harus sulit. Oh, sulit, loh. Ladies and gentlemen. Ada gadis yang makanan. Apa ada gadis yang makanan? Apa? Ladies and gentlemen, bapak-bapak dan ibu-ibu. Oh, itu ladies tuh bapak-bapak. Ah, tadi ladies bapak-bapak. Nah, ladies and gentlemen, bapak-bapak, ibu-ibu, ladies tapi bapak, bapak, gitu. Tadi siapa namanya? Ada budak batin bahasanya, dia belum, belum, kita belum, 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 kita. Sing gitu. Apalagi dini di Monkey Forest daerah Sapi Wisata. Eh, pariwisata. Ngomong to, Bu. Masa acil sugih to, becik mencetul lo kata aja ngomong. Ada acara becik, nih, oyong, lengan, ngenah, to. Paling mending kan, sesi pertama aja jaga diri, biar hujan nonton pintu, kata aja to. Munyin saka aja to, mata aja to. Munyin saka. Weh, yang ngomongnya bahasa Inggris, nah, si makejang tadi translate. Yang sing, punya tadi translate. Yang bahasa Bali paling dewa translate ke bahasa Inggris. Unduk, unduk. Tapi sing ada unduk. Punya tidak. Anu culi pura ni. Dari jero mangku ngentar ada nak boleh matur. Bikin caranya. Oh, ini sudah musuhnya. Coba ni bahasa Bali. Dia ada mulut Cina. Sajo mulut Cina, mangkano pasti. Apa? Mangkano. Eh, boleh ni ngoyong diukur dari ngaji bahasa Inggris ni. Pertama ni, udah aja, aja, aja. Oh. Ah, oke. Oke. Oke, oke. Yo. Aing nggih. Aing nggih. Aing nggih. Komandan Salam Sami. Sane mangkin. Puspa kaping pertama. Puspa Kasurya. Terus, munggah. Okay, ladies and gentlemen, now the first prize we prize for Surya. Upload. Weh, kamu tahu udah aja upload. Siapa orangnya? Puspa Kasurya. Munggah. Upload. Ada upload sih, si Puspa apa HP? Sing, ini apa bahasa Inggris sih? Coba lihat bahasa Inggris, Laris. Unga. Unga apa bahasa Inggris, eh? Oh. Ayo, tekan, tekan, Nyai. Ah, undang, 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 undang. Preng. Ye, aduh. Download. Si Puspa, oh, si ada aplikasi sebenarnya, soalnya. Iya, unga bahasa Inggrisnya upload. Beda. Tekan download. Yang nunas kita namanya. Apa? Save as. Apa save as? See you. See you. See you. Jangan ni. Tapi aslinya. Apa sudah? Terus. Oh, baik. Itu apa? Aja, aja, pulau ya, aja, semuanya tadi. Tadi aja bahasa Inggris. Makanya hati-hati. Degradasi moral orang Bali. Kegiatan. Apa ini? Iya, iya, nak Bali, kita nak benar-benar Betara bersama. Oh, Betara sama kita. Betara bersama. Ada kena sakit. Ada ni pasti ngomong. Ratu Betara tidak mati kena sakit. Betara bersama. Betara. Bedé-bedé nyaman Betara, bedé-bedé nyaman ini. Oh, gitu. Dia bilang, Jadi, jadi bedé-bedé ada masalah, wéh, peng, sama ada masalah, gitu. Itu. Oh, gitu. Degradasi. Dia bilang, lepas nak mudah-mudahan di jalan, wah, berdakwah. Kagak gitu. Kagak gitu. Sambil ngomong, apa? Ratu Betara sira medue okane runtuh. Gitu. Ya, jadi, Nek, iya, bawa bahasa Bali. Iya. Lepas nak ngebut di jalan, wah, berdakwah. Nemu di pintu gerbang. Iya. Coba, Mas, ya. Oh, di mana motor? Oke. Nah, di era globalisasi zaman jadi kan sosial media kendaraan. Oh, oh. Tepuk tangan dulu. Oke. Kita, kita. Kita, kita. Video no, pakai GP, aduh, kepada waktu aja no. Hah? Aduh, rasa kemanusiaan aja no. Itu kan namanya. Innalillahi. Weh. Itu kan yang itu nah, kita jadi enak bagaimana Bali. Iya, Bali. Bali terdiri dari empat yang namanya huruf. Apa huruf? B A L I. Bali. Apa? Banten adat kelawan itu. Ah, huruf. Aku. Bali. Bali. Raja Libur. Bali. Raja Liak. Ini udah di sentral, ini termasuk Liak, Liak. Ono Liak. Yang sebenarnya mau di sentral, nenek. Hah? Di sentral, di sentral, ya. Tangan memarang, kira-kira istri anu, ni udah, ni udah, ni udah. nyén? Kan jemput Ida Ratu. Ratu nyén? Ratu Joda. Oh, Ratu Joda apa apa dong? Hah? Ratu. Sesuun siai. Hah? Sesuun cang udah nih. Soalnya kapal Melayu masa problem gitu soalnya. Udah dari setrum. Ida Ratu. Jagi jemput no. Ajak no tak tulis itu moyong. Ini, yang si moyong ini di sétra. Tulis di dalam. Ayo. Udah jemput nih. Maksud arya itu sesuun nang titiang. Jadi sesuun nang ini. Ya kan? Nyén, nah. Nyén, biar no kali. Oh, jadi gini. Kita tuh bisa. Oh. Jadi pada alamnya buat itu di apa namanya, di Gandamayu, di sétra. Kemudian buat di sétra, kangen, Ida Yani, sampai di Rangkong. Uling sekat bangsa, hati memargi, apa adané, oh, susah wali ini. Oh. Jadi, itu berpulang kamu ke rumah tulis. Oh. Nyarengin di dalam rumah ulang. Oh. Begitu, jadi gini aja, pemarang aja ke jero isi. Nah, jadi kan, si sebagai para nih, luculah beliau. Lucu, luculah beliau. Yang ci kéné di sétra ci, berap ci, yang ci bangsa beringin, petataan ci, yang ci natah, gitu, penalti lah, 11. Eh, kamu lu pucuk. Saya lu pucuk, jadi. Iya. Kenapa? Jangan ada apa-apa, Eman, eman, eman. Apa? Cang pengintip, nyi pengeman. Eman, tidak ada. Oh. Lupa. Lupa. Artinya kata nyi kena nyi. Beda, beda. Mau nani ke mana ada pil nih, ya kan? Oh, pil-pil lihat ada bangsa. Betul kan, kayak bisa aja. Weh, petawangnya kena ngiru. Kang ngiring nang minakadi jero ising cang, kamu kelemahan tulis. Oh. Walau ini nah. Iya. Cang ngiring jero isi nak ngelah prinsip. Apa? Prinsip adalah satu, bagaimana di mana saya belajar, di sana saya akan mengabdikan ilmu saya. Ini cang di apa dan sektor Gandamayu cang belajar, ini cang pemoyong ngiring. Oh, gitu. Oh. Prinsip sih. Prinsip. Benar kan ini prinsip sih? Menurut saya is fine. Ya, pokok sih. Kalau secara hancur, bahasa Inggris, bahasa apa, nah? Ya, kita berapa ya, Ci? Apa nih? Yang murid-murid pertama sekolah itu yang moyong. Yang murid taman sekolah boleh. Oh, Ci, yang pertama udah, Ci, ini yang moyong. Hah? Ada Tri Dharma Perguruan Tinggi. Oh, Tri Dharma Perguruan Tinggi. Tri Dharma Perguruan Tinggi. Yang pertama. Yang pertama. Pengajaran. Pengajaran. Kedua. Kedua. Penelitian. Penelitian. Nggak bisa. No, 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 lewat. Penelitian. Yang ketiga, Pak Jinawan. Ketiga, eh? Pengabdian kepada masyarakat. Nah, tujuannya ini mau kita aja, Cak. Ada ci manajah-ajahan ini, ci manajah-ajahan di Sétra Gandamayu. Ah. Di suba ci bisa melaksana kén mengimo, kén tengen. Harus sudah. Jadi ci sada ke masyarakat ci. Ah. Dia ci di sekolah, lo, yo. Iya. Apa doa ci, eh? Karena cang berpegang prinsip ngiring jero istri. Nah, tuh, makanya jadi pucuklah jero istri, Bang. Ida kayun mriko, tempat tulis. Iya, ida jero istri, nah, ya mau kadung A, ya A, ya kadung B, ya B, sekali ayu. Napa ya benang dini sama dia, apa dan apa ya umur dini udah nyai olehnya. Maksudnya lu sih nanti nak nyawa adi. Itulah apa ada nyawa adi di dokter. Nyawa. Pas nggak ada adi nih. Alih mbok nih, itu kasar macam orang. Begitu. Panjang barang dokter nih, dalamnya mbok ini. Ngomong-ngomong sama takut. Iya. Tapi habis bukunya. Oh, jangan lagi ngomong habis ya. Cuma jangan habis, bilang-bilang ketemu, buku jangan. Begitu. mati mati. Bali terkini.